ce thème de la gouvernance des ressources naturelles, finalement, il va focaliser les discussions autour de deux axes essentiels. Un axe lié à l'approche territoriale, à la on décentralise. La décentralisation pure et dure, c'est la région qui commande et qui initie ses propres projets. On n'en est pas du tout là, c'est inexistant. À la région, on colle à la Constitution, il y a l'objectif quelque part, un jour. Mais aujourd'hui, sur le plan des textes, ça n'existe pas, ce n'est pas révélé de cette façon. Et donc, on a vu la spécificité des régions. Et عملنا le 24 ومش هبوش بعض وكل ريجيون دافع على ضربوها وكل ريجيون تعمل بروجي معين. احنا حكينا على ديسنتراليزاسيون ديلوكاليزاسيون كل شيء ابروش تيريتوريال جوستومون احنا on va aller حكينا حتى مع سيسامي في الموضوع هذا on va aller un peu se rapprocher en parallèle للديناميك هذه باش نشوفوا لي بروبليماتيك en local وهم اهل الذكر تو احنا نحكيو عليهم ديلوكاليزاسيون سي eux qui vont nous donner les inputs اللي احنا حشنا بهم. Je pense que la première étape c'est la volonté politique. Quand on a la volonté politique, après il faut instaurer les cadres réglementaires. Est-ce qu'on peut avoir à l'aqal les marchés, les responsables, les décideurs au moins يحضروا معنا واحد ولا زوج يقولوا شنو ناويين تعملوا معناتها au moins ça. والاكس الثاني هو لي كاليفيكاسيون المطالبين اللي كانوا مدوا ماشي للجهات شنو هما لي بريباراتيف اللي حضرناه وشنو هما لي بوزوان دو فينانسمون والا دابوي ولا دو كوبيراسيون اللي باش يكونوا مطلوبين في الفتره الجايه. Ce qui manque, c'est chez nous manquant, c'est la finalité. Je pense qu'il faut quand même limiter les recours à des financements internationaux tels que le paiement du crédit pour le client. Un avis personnel, c'est très important qu'on facilite le paiement du crédit pour le client. Pour moi, il y a deux approches. Où on lui propose des années de grâce, quelqu'un il se renforce pendant ces années-là pour payer après les crédits. Voilà pourquoi pas on fait un système dans le sens, le système il va nous produire l'électricité pendant cette année-là, et là je paye tout ce que le système produit. Soutenir les réformes pour, disons, encourager un peu ce forme de wahd, compte tenu un peu des avantages qu'il pourrait donner à des projets. Donc, entre autres, qui m'ont fait le PPP pourrait éventuellement bénéficier de financement concessionnaire. بربي باش نقول لك حاجه خاطر نتعامل معهم لي زاندستريال هذوما خاصه لي فابريكون تاع لي زوندولور راهو اليوم حتى لي فابريكون دي زوندولور يبيعوا لنا في تونس مش حاليا حتى دي سونتر دو مانتونونس حتى اندولور يتيحوا بار يعاود يبعث في فرنسا والايطاليا يصلحوا ويرجعوا ما يحبش حتى سونتر دو مانتونونس اني با ما عنده حتى ما عندوش موتيفاسيون باش يجي يحلك لهنا في تونس ان سونتر دو مانتونونس فما بالك باش يصنع كان برودوي كامل هنا في تونس عاد تجي تضربها في ديوان التبعية بعد تجي سبونسيونير الأقل ما ياخذوش الأقل ما ياخذوش تحب تشجع لا سيتو فاس مانوفر هذه هو تحب تشجع الاندستري لوكال ماشي له ديريكتومون مع سي داو بلايص سيستم بلايص mais c'est ce qu'ils sont en train de faire c'est يخرج من العقل انا في اف تي او كان جا علي انا réellement promouvoir les énergies renouvelables كما قال لك راهو اذا كان باش تخلي عندك TVA وعندك ديوانه راك tu pourras pas t'en sortir خاطر tu es en train de sanctionner le secteur. إذا كان باش تخرج حاجة فيها سبستنس عندك لي سوليسيون اللي تقول لي أنا كل واحد في العالم عمل سوليسيون لازم نعمل سوليسيون لا يكون عندنا. أنا حبيت juste intervenir Agnès très rapidement. Je porte à votre information, Inch'Allah, très prochainement. On va faire 2 autres workshops dans les régions. Je suis au centre, au sud de la Tunisie. On va essayer de varier un peu les sujets de discussion, mais on va reprendre les problématiques de base. Et on va enchaîner après le cycle des 3 workshops avec une table ronde globale. Et justement, qui m'a dit madame, qui m'a dit Mohamed Ali Tawa, on va essayer d'inviter les preneurs de décision, les institutionnels, les corporates, pourquoi pas la classe politique, des gens qui ont une certaine influence et poser, suite aux 3 workshops, poser sur la table
معناتها لي فري بروبليماتيك. اللي حبيت الانيسياتيف هذه جو لا سالوي سي بون انيسياتيف باش تلم الناس الكل سور ميم تاب باش تسمعهم بور يشونجي افيك او لا كاليتي دي زيكسبير اللي موجود معانا سي عز الدين نتعلموا منه سي جماعه الكل نتعلموا منهم. اليوم تعلمنا برشا حاجات وماذا بينا ما تقفش لهنا et ça reste pas encerclé juste في الريزو هذا. ماذا بينا اون ديفيزيون بلو لارج الناس الكل توصل حتى لي ديسيدور توصل الريكومونداسيون تاعنا يوصلوا حتى المواطن العادي معناتها ما عرفش ماني حتى ميدياتيزاسيون ليفينمون هذايا. Bonne initiative. Le premier point, c'est de mettre comme base pour la discussion de ces forums une synthèse de toutes les réflexions antérieures qui ont été faites sur le sujet. On a pris la décision, تنجم تكون صحيحة تنجم تكون غلطة bien sûr كل واحد عنده لافي نتاعو لهنا. C'est d'opter pour une background note, un papier qui يعطي juste l'état des lieux نتاع وين les énergies ou les énergies renouvelables لهنا. ما حبيناش on influence القاعدة هذه نتاعنا لما اليوم. On influence les décisions, les réflexions ou les idées par d'autres idées antérieures. لازمنا اندماج بشوي بشوي ونحسن نمشي ونحسن. ان شاء الله السويفي نتاع ليفينمون هذا يكون معناتها كما حكيتوا انتم كان ان شاء الله كان هذا يكون سورياليزي ان شاء الله باش نوصلوا لحاجه وان شاء الله يتكون من هنا يتكون ان ريزو باش نوصلوا صوتنا للديسيدور الحكومه الناس الكل راهو هذا اللي يكون هذوما هما ليزيكسبير نتاع في الدومين في ثم دوت بيان سور. دونك ماذا بينا تتكرر ليزينسياتيف هذوما ويورا